Vuei, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot nha. La nha es la nichée en francés. A la prima, los nids s'emplisson d'uòus ponduts per l'auceleta que van espelir per donar la nha que perpetuarè l'espècia. L'abat Francés Pascal, dau vilatge de Lespina, Aups Auts, escrivèc un recuelh de poesias que nomenèc Una nha dau país. Pareissut en 1879, l'obratge es eira agotat, bòrd que foguèc pas reeditat despuei. Si l'interès literari se pòt contestar, en revenge, l'interès lingüistic e patrimoniau es vertadièr. Escriu dins una lenga pas encar tròp influençaa en aqueu moment per l'occitan provençau dau mèstre Mistral, ben mai evident dins son obratge segond, Las Fatorguetas, pareissut en 1904. A la revista!